Ah. Bako batundo? Hah? Bako batundo Honda tu? Oh. Rusak, Yang. Kadang, Iduik ah. Kadang ka bengke. Iduik ah. Ha, rusak ah. Iduik ah. Hah? Iduik mah. Indak bisa jalan, Yang, ah. Ha, Masuak gigi tu. Hah? Gigi, masuak gigi. Gigi, gigi. Gigi? Yo, gigi masuak. Indak gigi. Indak gigi. Gigi tua masuak salah. Gigi Honda tu masuak. Indak namuah, Yang, ah. Ha, itu dah. Gigi ko masuak gigi ko, gigi ko. Ndak, gigi tua, gigi tua dia kalua, ndak baa kalua gigi tua, ndak masuak gigi ko masuak. Gigi ko? Takam gigi dah. Ha. Ndak, Yang. Takam kopling ko. Eh, ndak samo jo itu, dah tu yo samo-samo duo. Woi, itu metik. Itu tu den kecek kan rusak Honda ko. Biaso nak, den iko nak nyo jalan se tu. Indak, Honda nan rusak dah, ketua nan rusak mo nah. Hah? Ketua nan rusak.